laupäev ja ma mõtlesin, et ma filmin teile natuke teistsuguse vlogi see nädal. Ma üritan keskenduda rohkem siis nädalatoitudele. Ma tean, et need on alati sellised videod, mis te tahate näha ja teile meeldib igast retsepte näha ja ma ei tea, kas mul on teile midagi nagu väga uut või midagi sükest, aga ma mõtlesin ikkagi ülevaate teha, et mida ma nagu tavaliselt nädalas söön. Ja praegu mul on ikkagi see 75 soft käsil kuni märtsi keskpaigani, ehk siis selle raames ma söön 4 sükest suurt einet päevas. Mul mingid hulle piiranguid ei ole, mida ma võin süüa, aga muidugi ma mingit täielikku kräppi üritan vältida nii palju kui võimalik. Ja alkoholi ma ei joo, kui ei ole mingid suured üritused. Et siis lihtsalt sellised nagu kodused, semitervislikud toidud ja 4 korda päevas. Üldjuhul ma söön siis hommikusöögi, tööl tavaliselt lõunasöögi, töölt koju tulles kohe õhtusöögi ja õhtul veel mingisuguse vahepala, mis siis nagu hoiab kõhu täis. Täna on siis esimene päev, ma mõtlesin mingi 5 päeva äkki näidata, siis te saate sihukese parema ülevaate nagu, et mis toitumine mul praegu on. Ja täna ongi siis, nagu ma ütlesin, laupäev ja ma magasin nii kaua, magasin mingi 9:30 ja Sass ärkas nii vara üles, et täna tegi siis Sass hommikusöögi. Ja täna mul on siin siis, nagu te näete, avokaado röstleivad 2 tükki ja võileivalõhe oli minust 100 grammi ja selle tegime pooleks ja siis pani meile niimoodi ilusti võikude peale. Siis mul on siin üks suur pudel vett. Just in case, kui peaks olema vaja rohkem, sest et järgmine toiduaeg on alles lõunal ja ma tahaks minna jooksma, siis ma võtsin ka mingi sihukese batooni. Pulsbatoon, 3 egg whites, et tavaliselt ma söön nikse ise, aga need olid Sassi varudes, nii et ma võtsin talt midagi, mul on kõik niksid praegu otsas. Aga mulle lihtsalt meeldib nagu soolase lõppu mingi magusamps võtta, siis see nagu vähendab mul üldjuhul isusid ja ma üritan nii teha, et see magusamps ei ole mingi hull halb või hull rammus. Aga niksiga seoses ongi kuni selle kuu lõpuni on jom.ee lehel kõik asjad -30%, Karin 30 koodiga, ehk siis ma pean ise ka tellima endale, mulle meeldivad need soft proteiinibatoonid praegu kõige rohkem, lihtsalt et siis saab nagu valkuga, aga kõik ülejäänud asjad on ka -30 selle koodiga. Muidugi, how could I forget, mul on ka kohv, lihtsalt sihuke suur tavaline must kohv mandlipiimaga. Ma üldjuhul nii vara hommikuti ei viitsi mingit laatet hakata vorpima, aga that's it. Istun siin, naudin mõnusat hommikut, täna oli -17 kraadi õues. Ja siis siin järgmise eine vahepeal ma ilmselt lähen jooksma, pesen, võib-olla loen natuke ja siis näeme juba, mis lõunasöögiks saab. Kell on nüüd mingi 2:30, ehk siis kõvasti aega hiljem. Ma käisin jooksmas Naalaga, jooksimegi 5000 sammu pesemas, üritasin mingi kiire meigi teha ja tänane üks koostööasi, mis mul on Nixi siuksed takkplamp huuleläiked. Täna ma panin siukest värviga, aga neid on ka läbipaistvaid, et saad oma huulepulga peale panna, aga nagu need täiega tinglivad või nagu siukene, kuidas öelda, torkiv, natukene, ma ei oska isegi öelda, särisev tunne on huultel. Väidetavalt siis teevad huuled suuremaks. Vähemalt tundub, et rõhutab küll, ma muidugi joonisin natuke üle ka selle huulepliiatsiga, aga tundub väga cool. Aga nüüd enne lõunat ma siis lõpetangi selle ära. Pildid on nüüd viimased, teen tootepilte ja siis sööme. Õnneks mul on toit juba valmis prepitud lõunaks, nii et sellega ei pea mega kaua vaeva nägema. I look out across the water, I smell the salt, I feel the breeze, but in my heart I hear the calling of my old home, Tennessee. On lõpuks õhtusöögi aeg ja üks asi, mis ma olen üritanud rohkem süüa või vähemalt korra päevas on nagu mingi suur kogus juurvilju, nii et ma olen ostnud siukseid mingeid aasiapäraseid külmutatud juurvilju ja kuidas mulle nad meeldivad ja maitsevad on see, et ma teen
nendega praetud riisi. Ehk siis ma keedan ära riisi, võtamegi riisi välja. Mul on mingi patiks jaurutatud riis tavaline. Ma panen umbes nagu 4 portsu jagu keema seda. See käib 20 minutit ja samal ajal ma praen seda aasiapärast vokisegu maaherra aasiapäraste vürtsidega köögiviljad praadimiseks. Porgand, mungo, aiduud, paprika, hernes, porrulauk, suhk ja hernes. Seega siukene huvitav segu on see. Ja ma need praen siis esialgu mingite erinevate maitseainetega lihtsalt, kui riis on ära keenud, siis ma valan riisi sinna peale. Valan sinna peale ka ohtralt sojakastet ja siis kõrvale valguallikas ma teen seda tallegi delikatesse hakkliha, aga ma teen ta hästi pisikesteks tükkideks paatliga ja siis praen niimoodi nagu suht krõbedaks, ehk siis see krõbe hakkliha seal kõrval on nagu juba omaette nagu see lihaallikas ja praetud riis on siis eraldi. Ja ma siia nagu salatit ei teegi kõrvale, sest selle riisi sees on juba suht palju aedvilju, aga põhimõtteliselt vahel ma võtan lihtsalt kõrvale mingit happukurki näiteks purgist, et ma ei hakka midagi nagu eraldi hakkima. Võib-olla võtan mingid sibulad ka, minu arust meil on need mugulsibulad või need väiksed mingid pärlsibulad oleks hea ja siis suht palju kreeka jogurti, sest see sojakastmaga riisisegu on juba suht siuke soolane, et siis see kreeka nagu neutraliseerib selle ära, ehk siis ülikerge lihtsalt 2 panni peal mingi, ma arvan, ongi maks 30 minutit ja on valmis. Ja siis ma alati teengi jah, nagu ma ütlesin, 4 portsu korraga, et kuna ma nagunii siin juba pean tegema mingeid asju ja see on tüütu, siis vähemalt lõunasöök on nagu tann ka homseks. From Reapers Fork to Watertown and maybe Johnson City or Memphis bound. No matter where I go, no matter what I see, I still hear the calling of Tennessee. And who we to know where these rivers flow, or why the wind chooses when and where to blow. The sun is gonna rise each and every time, and I've still got Tennessee on my mind. I miss the smoke on the Cumberland and the fireflies at midnight and the color of the leaves in the fall. Kell on nüüd 8:30, mõne kule ägib juba, nii pikk päev on olnud. Aeg on siis vahepalaks. Seda ma sööngi tavaliselt mingi 8, poole 9 aeg, midagi siukest. Üldjuhul mulle meeldib, et see oleks magus. Ma olen suht magusa sõber, et nagu siuke päevamagustoit. Täna ma mõtlesin teha maasika ja mul on vaniljevalk, siuke maasika vaniljevalgu shake suur ja siis mul on siukseid mingeid Elephant brändi omad. Me oleme neid enne ka söönud. Amsterdamis näiteks sõime neid, aga ma kuskil pool seda pisikest pakki võtan ka nii-öelda nagu näksiks kõrvale ja ma panengi siis külmutatud maasikaid, ma arvan umbes mingi 100 grammi, 1 kuup valgupulbrit, siis mingi 150 milli mandlipiima ja võib-olla niksi mingi Use Like Sugar segu. See teeb asja veel magusamaks, kuigi tegelikult see valgupulber juba ise on ka veits magus, aga ma natuke panen seda ka. Vist rohkem ei olnud midagi. Ma blenderdan selle kokku ja siis vaatan, kas mul tuleb midagi veel meelde. If I had a boat
sest on teine päev meie nädala söökides ja on pühapäev ja ma teen siin veits tööd. Postitasin ühe koostöö oma Instagrami, siis ma postitasin teie jaoks eelmise nädala YouTube'i video just, siis ma vastan Patreonis nädala check-inidele praegu, postitasin TikToki video ja nüüd postitan oma Bookstagrammi Reelsi. Ehk siis väga palju asju kuidagi kokku jooksnud ühele päevale. Ja üldjuhul ma nagu olen üritanud veits vähem tõmmelda nädalavahetuseti, ma ei teagi, mis see nädalavahetus toimub nagu what happened, ma ei tea, kuidagi asjad jooksid niimoodi kokku, aga mulle ei meeldi see, ehk siis ma proovin jälle järgmine nädalavahetus nagu chillimalt võtta. Aga kell on alles 10:30, nii et ma siin selle paar asja teen ära, ma ilmselt joon veel oma teise kohvi ja kui see hakkab kikkima sisse, siis ma lähen teen jälle Naavakama 5000 sammu ilusti ära. Nagu te teate, siis ma ei ole sammude fänn, ehk siis see jooksmine, kuigi see on ka raske ja nagu higistad ja hingeldad, siis see läheb rutemini, mis makes no sense, aga ma kuidagi eelistan isegi seda. Ma ei tea, ma arvan, et lihtsalt ongi, et siis ma hakkan jälle nautima pikemaid jalutuskäike, kui tuleb kevadine linnulaul, kui ilmad lähevad soojemaks ja nii edasi. Aga see on toiduvideo. Toit täna hommikul ma tegin omletti. Ma üldjuhul panen ka kanafile sinki sinna sisse, aga meil ei ole sinki millegi pärast kapis. Ehk siis ma praadsin lihtsalt sibula ja erinevate maitseainetega. 2 muna mõlemale, 1 röstleib mõlemale, natukene happukurki, hästi süke basic ja muidugi mandlipiimaga kohv hommikuti. And that's it. Ma arvangi, et ma söön lõunasöögi jälle nagu post-workoutiks peale naalaga jalutamist. Tegus hommik, aga loodame, et ülejäänud päev läheb chillimaks. Breathe in the poison and hope God is real. I'll pick you violet flowers if I get there faster than you. I'll pick you violet flowers if I get there faster than you. 'Cause it's mad, yeah it's mad. Oh, the whole world's mad. 'Cause it's mad, it's all mad. It's mad out there. 'Cause it's black, yeah it's black. Oh, the water's black. Sass käis just poes, sest meil mingid asjad ei tulnud Prisma nädala tellimusega. Tavaliselt ma planeeringi nagu kõik õhtusöögid ette ja siis tellime selle põhjal nädalasöögi, aga ikkagi paratamatult osad asjad jäävad tulemat. Ja mulle tuli üks pakk, mille sisse tõi. Ma tean täpselt, mis siin sees on. Tahtsingi seda teile näidata, sest see on ka seotud toiduga ja see on toiduvideo, et mis asju ma söön ja nii edasi. Põhimõtteliselt siin on mu varude täiendus. Ma tellisin 3 pakki seda Elsavi kiudaine segu. Feel good inside. Ikka ainult tarbin seda rohelist. Ja see ei ole mingi sponsordatud koht siin videos, lihtsalt ma nagu siiani aastaid hiljem ikkagi võtan seda kiudaine segu. Tavaliselt tööpäeva hommikuti. Ma ei tea, miks nädalavahetuseti mul kuidagi alati ununeb see, aga tööpäeva hommikuti nagu 5 korda nädalas alati, iga hommik. Ja see ongi toidulisand heaks enesetundeks, kiudaine segu tasakaalustatud seedimiseks. See on sükene nagu pulber, mida ma segan lihtsalt külma veega ja ta maitseb nagu pulber, ta maitseb nagu sükene maitsetu pulber, selles mõttes ta ei ole mingisugune hea asi, et ma tean, et inimesed vist on nagu kohati seda tellinud ja siis öelnud, et ta ei maitse hästi, aga ta ei peagi hästi maitsma, ta on nagu vitamiin põhimõtteliselt. Ja siin on kirjas ka, et piisav ja mitmekesine kiudainete tarbimine soodustab toidumassi sujuvat liikumist soolestikus ja toidab kehale kasulikke baktereid. Segusse valitud kiudained aeglustavad suhkru imendumist vereringesse, aitavad hoida normaalset kolesteroolitaset veres ja aitavad kaasa normaalsele sooletalitlusele. Siin ongi kirjas, et 10–20 grammi päevast peaks võtma ja siin on 200 grammi, ehk siis kuskil 20 päeva. Isegi nagu ma ütlesin, ma ei võta nädalavahetused, ehk siis mul kuskil 6 aega see üks pakk peab vastu. Ja kunagi mul oli nendega sooduskood, mis ikka kehtib, Karin L15 kiudaine segudele. Et kui te ikka huvitab, siis see kood peaks ikka kehtima. Aga jah, ma mõtlesin, ma näitan neid ka teile, sest need on ühed asjad, mis ma siis homme hommikul ilmselt võtan vlogid, et ma ei pea enam seletama. Aga on aeg õhtusöögiks. Kuigi tegelikult kell on alles 15:54, siis ma tahan täna õhtusöögiks teha seapraadi ja see peab ahjus olema kuskil 1,5 tundi, nii et siis ongi kuskil poole kuu aega äkki saame süüa. Aga see on minu empsi retsept ja ma ostangi siis mingisuguse sea sisefilee tavaliselt. Ma lõikan mingi 1 sentimeetri paksused viilud, pruunistan nad pannil kõigepealt ära, siis sellesama pruunistatud, sinna tekib mingi vedelik natuke. Vedelikusest kõigepealt võtan ära selle liha, asetan kõrvale ja siis sibulat ja küüslauku praen sellesama vedeliku sees ja siis kõige veidram asi, sinna panen ka ananassi purgist, viilutatud ananassid
praen neid natuke ja valan sinna peale pärast ka selle ananassimahla. See sealiha läheb siis ahjukormi põhja. Iga sealiha tüki peale panen kas siis pooliku või terve ananassiviilu ja siis valan selle kogu nagu mahlas segu sinna peale. Ja ma ei ole inimene, kes sööks pitsa peal näiteks ananassi, et kui sa kohe mõtlesid ka seda, nagu mu esimene reaktsioon oli mingi, et ma arvan, mulle ei meeldi see, ma ei söö nagu magusat ja soolast tavalist koos, siis ikkagi mu ems oli mingi proovi ühe korra, ma mingi fine proovisin ja see on täiega hea, ma ei tea, see ei jää kuidagi niuke nagu pitsa peal, ta ikkagi läheb nagu soolasemaks, aga samas ta lisab hästi palju mahlasust ja ma ei tea, mulle lihtsalt on meeldinud siuke uus retsept, mida ma teen ja kuna esmaspäeviti ma käin nüüd õhtuti ratsutamas, siis peale tööd ma nagu ei taha väga aega raisata, et süüa teha, sest et ma pean suht minema kohe nagu ratsutama edasi, siis ma olen nüüd viimased nädalad pühapäeviti teinud 2 heinet ehk siis veits siuke suurem food prep ja ma teen chillit ka ja chilli retsept on mul mingi YouTube'i videol, ma ausalt öeldes ise ka ei mäleta seda enam, ma kogu aeg nagu otsin oma kanalilt seda chilli retsepti, ma panen kõik need retseptid siia video alla, aga põhimõtteliselt minu arust see on mingisugune pruunistatud sibul, paprika, tomat, midagi siukest, siis sinna juurde veel peale maitsestamist lähevad mingi toad, maisi natukene, tomatipüree, see kõik podiseb hästi kaua ja siis sinna kõige sisse lisad veel lõpus ka hakkliha, ehk siis ta on siukene nagu chilli ja kunagi ma sõin seda chillit tortilla krõpsudega, kuigi nad on vähem rasvased versioonid tavalistest kartulikrõpsudest, siis nad on ikkagi rasvasemad kui mingid kreekerid ja asjad, nii et ma olen ka nüüd nende asemel võtnud pigem neid elefantse või siis mingeid neid ruissi leivakesi, mis nad on hapukoore või chilliga, midagi siukest, et rohkem siuksed nagu koorikleivad, kus on nagu suht olematu rasvakogus, sest mulle täiega meeldib see chilli ja ma sõin seda peaaegu iga nädal viimasel ajal, nii et siis ma mõtlesin, et okei, et võib-olla nagu hoidun mõneks ajaks nendest tortilla krõpsudest ka, aga that's it. Seapraad, ma ilmselt viskan mingid kartulid ka ahju sinna kõrvale ja chilli on siis homseks õhtuks ja ülehomseks lõunaks ja chillid ja supid ja siuksed nagu podisevad asjad, mis on veits vedelad, minu arust on hästi head, mida teha nagu natukene pikemaks ette, 2 või 3 päevaks, sest et nad kuidagi nagu lähevad paremaks ajas, et selle asemel, et teha lihtsalt mingi riis ja kana, mis minu arust juba järgmisel päeval see kana on tavaliselt siuke kuiv, ma ei tea, mulle ei meeldi väga nagu kanafileed niimoodi süüa, siis kui ma teen mitu asja ette, ma alati mõtlen selle peale, et mis võiks olla nagu hea, et mingi kanasupp või chilli või tomatipüree supp, midagi siukest, mis nagu 3 päeva hiljem on ka hästi hea maitsekas ja ei ole siukest nagu vana toidu maitset. Aga lähme siis hakkame vaarituma. Take you out, show you the time of your life. I want to figure out what it takes to give you everything you desire. I want to lay beneath the stars with you in the back of my truck. I guess that this is what they call love.
nädal on esmaspäev, kell on 9:15, ma sõidan nüüd tööle ja ma käisin Krossis ära hommikul ja te teate, nothing new. Üleööpuder oli mu hommikusöögiks. Tegin eile juba 2 portsu prepina valmis. Ma panen sinna ikka 50-60 grammi kaara helbeid, pool banaani, kuskil 150 milli mandlipiima, soola, kaneeli ja 1 kuup mingit ükskõik millist valgupulbrit ja siis segan kõik ära ja hommikul trennipäevadel ma panen peotee pähkleid ka sinna peale ja see on mõnest ülihea. Ma olen proovinud erinevaid retsepte, kõik mulle soovitavad, ma proovin läbi mingi kreeka jogurtiga, marjadega, mis iganes, aga kuidagi see on nagu mu lemmikuks jäänud. Üldjuhul nädala sees mu hommikusöög lihtsalt, sest on nii hea ja kiire. Aga ma unustasin teile öelda, ma räägin nii palju toidust siin videos, ongi toiduvideo, aga ma unustasin kõige tähtsamast rääkida. Me käisime neljapäeval, täna on siis esmaspäev ja me käisime neljapäeval oma ridaka ülevaatusel. Seekord me palkasime mingi professionaalse ülevaataja selleks ja siis see naine tuli meiega kaasa ja me olime mingi 1,5 tundi seal ridakas. Terve see ridakas oli mingi teibijuppe pärast täis. Ta ütles, et mega lohakalt olid paljud asjad tehtud ja mingid praod olid seinas, mida mina isegi ei vaadanud. Siis kui ta mulle näpuga näitas, siis ma mingi issand on ja okei, neid pragusid võib ka hiljem tulla, aga lihtsalt nagu see üleandmise hetk võiks ju kõik olla ikkagi nagu perfect. Või no vähemalt nii perfect kui saab olla, et mingid nagu vead on ikka, aga nagu hästi palju oli mingeid kriimustusi, reaalselt parkitis olid mingid kriimud asjad ja nagu nii asja, et ta läks see raha, mis me tema peale kulutasime, aga mis see nüüd tähendas meie jaoks oli see, 2 nädala pärast on uus kordusülevaatus, ehk siis nagu täiega vastik, sest et me täiega ootasime juba tegelikult, et nagu nüüd see nädalavahetus, mis oli, et me saame võtmed kätte, me saame hakata mööblit tellima ja nii edasi. Et see suurem mööbel on juba tellitud, aga just siuke väiksem mööbel on ju, et me ei ole julgenud veel tellida, sest meil pole kuskil seda hoiustada. Mingid kastid on meil juba kodus, ma ei tea, kas te olete märganud blogi taustal, aga ma üritan teil võimalikult vähe näidata, aga igal juhul, et meil ei ole kohta, kuhu mööblit praegu panna, siukest ekstra. Ehk siis see 2 nädalat venitamist on jälle siuke, et nagu see on tüütu, aga teisest küljest ma ei taha nagu, et ma kolin sisse ja siis ma istun diivanil esimene päev ja ma märkan mingi 30 pragu on seinas, on ju, millega ma võib-olla oleks võinud enne tegeleda. Et nagu nii siukseid asju tuleb, see on täiesti loogiline, maja vajub ja mis iganes, aga et vähemalt nagu mingid asjad oleks korras. Tõesti mingid uksed kriuksusid ja siuksed asjad, aga kuna ma ise olen siukses emotsioonis, et issand tahaks juba kolida, kõik on nii ilus ja oligi tegelikult, siis võib-olla ma vaataks neist asjadest üle, on ju, aga pärast ma võib-olla kahetseks, mingid liistud olid lahti, no mingi täiesti nagu, ma olin nagu täiega üllatunud, et see naine nii palju asju leidis. Aga anyway, siis nüüd teile ka tüütu, te ei näe nii palju kodukontenti, aga ma üritan siis mingeid muid põnevaid videoid senikaua teha. 2 nädalat ja siis loodetavasti on juba natuke kodukontenti. Kuigi me natuke nagu arutasime ka Sassiga, Sass on, ma ei tea, kas te olete märganud, Sass ei ole väga palju videotes, talle ei meeldi väga palju videotes olla, ma olen nagu öelnud seda ka paar korda videotes. Ta on nagu mõnikord, meil on olnud mingi couples Q&A-d ja asju ja kunagi ta oli ka rohkem, aga talle pigem nagu meeldib siuke privaatsem olla, ta ei taha videotes olla. Me nagu arutasime seda koduvideote asju ka temaga. Kompromiss oligi see, et ma nagu full kodutuuri ei tee, ma ei näita teile igat nurka, mingit põrandaplaani ja nii edasi, et lihtsalt ma nagu üritan Sassi soove ka austada. See on nagu täiesti okei minu arust, et kogu maailm ei pea nagu teadma kõike, aga samas nagu tuba toahaaval ma ikkagi teile vlogides näitan, ma näitan teile kindlasti oma kabineti eluruume, et nagu te kindlasti näete nagu ajas kõike, aga lihtsalt mitte võib-olla korraga, mitte nii nagu ülevaatlikult ja kutsuvalt, kui te saate aru, mida ma mõtlen. Abielu on nagu kahepoolne asi, nii et ma pean Sassi soove ka austama ja see, et mina teen videoid ja olen nagu teile oma 15 000 sõbrannale nüüd põhimõtteliselt nagu käega katsutav, siis tema nagu ei taha olla, ehk siis ma saan aru, et see on nagu fine. Ja ma olen ikkagi teiega oma elu jaganud, nii et ma jagan edasi, aga jupi haaval siis. See nädal teil on siis toiduasjad ja üleüldine vlog ja nüüd ongi siis mul kohe koosolek kell 10. Ma söön tavaliselt tööl mingi kell 12:30. Mul on seesama seapraad kaasas, mis meile tegime, kusjuures see oli mega hea. Alguses ma olin nagu, oh my god, seda liha tundub nii vähe ja ananassi tundub nii palju ja ananassi vedelikku tundus palju ja lõpuks ma natuke seda vedelikku valasin pealt ära nagu nõks, aga see liha oli nii mahlane, nii mõnus. Need ananassid ise on ka nagu siuksed põhimõtteliselt nagu salati eest natukene ja ma viimasel hetkel otsustasin ka ahjukartulitele, siis nagu te nägite, juurikad peale valada, mega hea otsus. Juurikad minu arust ka suht head, kui on nagu ülihästi maitsestatud ja õliga ja nii edasi. Nüüd 1 ports on siis mulle lõunasöögiks ja ma ei suuda oodata, sest see oli nagu mega maitsev. Aga aitab plämast, ma lähen tööle, ma näen teid lõunapausi ajal. Let's hide the phones and make believe the world don't exist.
kell on kuskil 3:45 ja õues on suht valge. Hea märk, ma arvan, kevade kuulutaja, kuigi ilmad ei ole siuksed, aga anyway. Ma tulin nüüd koju ja mul ongi nüüd prepitud juba toit valmis. Ma ei pea selle peale aega raiskama. Ma tegin eile siis chilli ka valmis ja selle chilli ma lasen mikrokas soojaks. Ma panen sinna peale kreeka jogurtit ja kõrvale võtan siukseks krõmpsumaks ampsuks siis mingeid küpsiseid või krõpse. Ja lihtsalt see ongi nagu siukesteks õhtuteks nagu täna, kui mul on ratsatrenn, siis ma ei pea stressama toidu tegemise pärast. Preppimine, kuigi ta on pühapäeviti või mõni muu nädalpäev õhtu mega tüütus, siis see päev, kui sul on vaja süüa seda sööki, ta on nagu lihtsalt lifesaver täielik. Ehk siis ma söön ära õhtusöögi, siis ma korra natuke seedin ja kuskil 5:30 ma hakkan minema ratsatrenni ja peale ratsutamist ma tulen tagasi ja mingi 8 ma arvan, ma söön siis viimase vahepala. Kell on 8:21, mul on üle puder. Ma pean seda täna autos sööma, sest et ma lähen mingile personalikonverentsile. See on vist TTÜs, ma päris täpselt ei tea, ma võtan kõigepealt töökaaslase peale ja siis tema ilmselt teab, kus see täpsemalt on. Ja me oleme mingi kella 2:30 seal, ehk siis veits lappes on tänane päev toidu mõttes. Ma üritan lihtsalt vabalt võtta siukseid päevi ka, aga ma tegin ikkagi trenni korralikult ära. Pidingi veits varem siis ärkama ja siia tulema ja võtsin oma pudru kaasa. Muidu ma teisipäeviti sööks kontoris mingeid võileibasid, aga mul läks meelest, et see pole see nädal võimalik. See ülepuder selles mõttes on hea, et teda ei pea soojendama ega midagi, hästi ja kiire. Ja ma arvan, et seal konverentsil pakutakse meile süüa, sest me maksime selle pileti eest. Ma ei tea, võib-olla mitte, võib-olla peame ise midagi ostma, aga ma arvan, et siis lõunapaiku käimegi seal mingis TTÜ bufees äkki, kui ei saa midagi selle konverentsi poolt ja see on ka fine. Selles mõttes on hea, kui on nagu veits inimlikumad reeglid endale challenge'ite ajal, et sa ei tõmba ennast nagu täiesti lukku, ei stressa sükeste päevade ajal nagu liialt. Aga eile oli ratsutamas nagu nii äge. Sain mingi hobuse, kes treener ütles, et kui sa selle hobusega sõidetud saad, siis sa saad iga hobusega sõidetud, siis ma mingi, mida see tähendab nagu, et ma ei julge nagu mingeid metsikuid hobuseid seal proovida veel, aga õnneks nii hull ikkagi ei olnud. Lihtsalt oli veits süke kangekaelsem hobune. Suht äge oli, iga korraga läheb aina lahedamaks. Aga ma nüüd ruttangi siis töökaaslasele järgi ja siis vaatame, mis me seal süüa saame. Ma näitan teile, mis ma siis lõunaks ka valin, siis te näete, mis valikuid on üldse või mis valikuid ma teeks, kui mul on siukses olukorras nagu täna. Try to settle my restless soul. Got a job that felt like forever when I met you. You made me happy, we danced through the night. Wow, kui intensiivne päev lihtsalt. Kell on 5:14
ja ma olen nii läbi omadega. See konverents võttis mu nii läbi ja seal konverentsil oli siis põhimõtteliselt ise pidi lõuna ostma ikkagi ja ostsime pokepooli, kuigi see oli nii kallis ja mingi kuiv ja kuidagi nagu tundus nagu mingi eilne või siuke, et mitte mingi värske. Ei olnud nagu riis hea ja ma ei tea, kuidagi siuke täiesti meh ja minu arust nagu lõhega pokepoolil võiks olla mingi teriyaki-kaste, aga seal oli mingi valge majonees. Aga jah, kell on 5:15, et ma alustan õhtusöögiga. Ma tahaks midagi kiiret teha, sest et kõht on juba suht tühi. Meil on mingisugune lõhefileetükk, mis peaks ära tegema ja on ka mingid kanafileed, mis peaks ära tegema kiirelt. Ehk siis ma arvan, et ma selle lõhega teen ühte pokepooli, mis ma TikTokis nägin. TikTokis see naine minu arust praadis selle lõhe ära mingi sojakastmega ja tomatipüreega natuke ja olid siuksed nagu keeljas kastmes lõhetükid ja ka siuke pokepoolilaadne teema, mis nüüd, kui ma mõtlen, ma söön 2 korda samal päeval siis sama asja. Aga ma teen kodus selle parema ja teise maitsega, nii et siis ei ole minu maitsemeeltel absoluutselt sama asi tegelikult. Aga jah, keedetud riis lihtsalt põhja, siis see mõnus lõhe, mis ma ilmselt ise panen lihtsalt ahju. Ma arvan, ma ei taha seda praekala lõhna koju, minu arust ahjust juba tuleb seda piisavalt ka, nii et ma teen ahjus ja pärast lõikan kuubikuteks ja panen hiljem sinna ilmselt mingi kastme siis peale. Siis avokaadot panen sinna kausi peale ja kurki ja natuke seesamiseemneid raputan ja ma arvan, riisile ma panen ka mingi sushi riisijäädikas või mingi siuke vedelik on meil kunagisest ajast kodus, nii et seda panen ka veits riisile, et siis on nagu siuke sushi maitseline kauss rohkem. Ja see kanafilee, mis mul kapis on tänase kuupäevaga pean ka ära tegema ja üks hea retsept minu arust, mis kanafileest teha, mis ma olen ka siin kanalile enne näidanud, on kanasupp. Ehk siis ma panen need kanarinnad keema, keedan neid kuskil 1:15 lihtsalt soola, pipra ja loorberilehtedega. Siis võtan selle kana sealt välja, siis teen kahvlitega ta siukseks nagu ribadeks. Shredded chicken jääb see siis siuke ja hiljem siis selles kanapuljonkis, mis sellest kanast järgi jäi, keedan veel kartulikuubikud 20 minutit ja ühe porgandi ja sibula, et siukene basic kollane supp. Ja kõige lõpus siis mingi 5 minutit enne lisan ka mingid makaronid sinna ja selle sama rebestatud kana ja segan ära ja see on siuke kananuudlisupp. Ja see jääb siis homme õhtuks ja neljapäeva lõunaks, ehk siis nagu homme õhtuks, ülehomme lõunaks. Et siis mul ei lähe ükski lihaasi raisku ja ma ei taha nagu sügavasse ka panna kana. Ma ei tea, ma lihtsalt ei viitsi seda sulatada, pärast mul niigi on seal juba mingid kanakoivad, nii et ma ei taha kanafileed ka sinna lisada. Aga ma hakkangi toimetama, siis vaatame Love is Blindi, ma ei tea, mis maraton meil on. Eelmine nädal me vaatasime Love is Blind Rootsit, see oli kusjuures üllatavalt hea isegi lõpuks. Praegu me vaatame viimast Love is Blind hooaega, mis välja tuli, see on see 5. See oli juba tegelikult päris ammu väljas, aga ma ei olnud seda vaadanud. Ongi siuke basic tööpäeva õhtu, lihtsalt see tööpäev ise oli nii intensiivne, et ma arvan, et ma teen toidu ära ja siis rohkem ei vlogi. Let's get to it! Ta ütles juba sulle, et on sool. See tüüp on nii armas. Loodan, et see tšikk nüüd ei hakka midagi, et ta on liiga torki või liiga noor või mida iganes. Ja ma siuke nagu mõistuselt ka norm. Tagasihoidlik ja siukene nagu täiskasvanulik. No see täiskasvanulik ei ole, see on tagasihoidlik, aga... Nüüd on juba 2 päeva hiljem, on neljapäev ja ma mõtlesin tänast päeva ka teile filmida, aga ma vaatan, et see video on juba nii pikk
ma arvan, ma seda viimast 5. päeva ei filmi, et ma nagunii täna söön töö juures selle ühe lõhekausi, mis ma juba teile näitasin ja õhtuks sööme kanasuppi, mis ma teile juba näitasin. Ehk siis 5. retsept, mis mul oli plaanis, ma näitan seda teile järgmises vlogis, sest te ikkagi näete seda, aga jah, siis see video ei ole mingisugune tunniajane film. Ma loodan, et teile meeldis siuke nädala toitude video. Ma loodan, et te saite mingeid ideid siit ja ma panen kõik need retseptid ka video alla ja ma näen teid juba järgmine nädal. Tšau! I wanna figure out what it takes to give you everything you deserve.